Ini video ya. Oke. Jalan. Nang, langsung aja, Nang, langsung, Nang. Cuman Inang Pendeta aja. Langsung, langsung, Nang. Udah, Dang, pamasuk hamu ma jo tano. Udah dekat kau dengan Tuhan. Ya, ya, ya. Tapahohom, asa tapaborhat amang pandita. Baen hamu ma, Inang. Ai Kristus do. Tusi do laho rohangku, tusi masihol do. Tusi do laho rohangku, tusi masihol do. Ale Pandita Timbul Marpaung. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak do ho gabe tano. Ale Tuhan Debata na manompa ho. Dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa. Dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkeng paima ro ari parpudi. Amen. Marende hita. Udah, langsung tutup. Anu, keluarga perlu, nang masalah. Aman deh. Aman deh. Sonang ma modom. Ayo, lempar tanah, lempar tanah. Selamat jalan ma, Amang Pandita. Selamat jalan, Amang Pandita. Sonang ma, Amang. Ayo, ayo, Amang, lempar tanah, ayo, ayo. Udah, udah, udah. Udah. Sai jo Amang Pandita. Pasu-pasu jo baru mati. Udah, udah, tunggu. Belum. Asa maradia nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihuthon nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Salehon ma iras ni roha di hami asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami. Asa unang lulu hami di ujung ni ajalnami. Salehon ma tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hundul hami rura linggoman ni hamatean i, asi ma roham, sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sumur denggan i. Rap mangido ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Amin. Udah, silakan, Pak. Keluarga dulu, keluarga. Tunggu, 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 tunggu. Keluarga. Keluarga, keluarga. Tunggu dulu ya. Dari jauh, dari jauh aja, dari jauh. Dari jauh, dari jauh. Udah, Pak, silakan, Pak. Udah. Selamat jalan ma di ho, Amang Pandita nami. Sonang ma ho mandapothon Tuhan. Selamat jalan ma di ho. Pamit ya. Ya, silakan. Makasih, Pak, ya. Ini kita biasanya kalau untuk karantina keluarga gimana? Kok rumah sakitnya nggak ngasih apa itu gimana itu maksudnya ya? Kalau itu ngomong ke rumah sakit aja, Pak. Oh, gitu ya? Iya, kalau kita kan dari dinas kesehatan, kita cuma ngejemput, mengantar doang. Coba nanti saya bicara sama orang rumah sakitnya.